なかなか手強いボスだったな。Yep. みんなが協力してくれて助かったわ。で、どんなパーツが手に入ったの？ Wait, did we get a part? 頭が良くなりました。 Wait, powering up? I get an achievement. Could you be more specific? How exactly do you feel smart? 機能が拡張されました。 Oh. これで預金や運用ができるようになりましたよ。Oh, is that right? マスターの平べったいお財布を分厚くできます。 Well, それはかなりすごい能力だけど、いきなりレイちゃんにお金を預けるのはちょっと不安ね。Yep. SBC フリューゲルのことは何か思い出したかい？はい、少しですけど。アスナからアファシスはみんな SBC フリューゲルの鍵を持っているのです。キー？そういう設定なのか。よし、次のパーツの情報を集めようぜ。 OK, let's go. Oh my god, I just completed that last part though. Damn it. OK, let's talk to her. Why did you try to give me a different outfit to wear every now and then? OK. Haircut.Sorry, change your record. Okay. Let's see. Banking. New function. This is where you can return to the deposit as well. How to invert your saving. Saving settings. Investment. 毎回受け取ったお金の 10% を預金します。受け取ったお金の 30% を預金します。Well, I like that. どうしたいですか？リスクと儲けは比例するのですよ。Investor setting, major, normal, what do you want to invest your money? Maybe minor?By what? Okay, I'm going to change to minor. Just balance. What are left to the proceed? Oh no, this. No. Can we change it? Damn it. Wrong.Wrong button. Let's see. Yep. Okay. Yatta! Yokin ga fuemashita! Okanemochi no kibun desu! Oh shit, yeah. Asukeire to hikidashi ga dekiru no desu. Yokin shimasu ka? Okane no koto desu yo ne? Junbi wa ii desu ka? Yeah. Okay, let's try to get out.Well, let's go. Sorry for the weird transition, but it's okay.Before we go to that quest, let's see what we got. Are there a new item? Want to know? I think there's no new item. But I think I have something that I got from beat. Beat the boss. Let's see. Layup. I got this.Stretching it because already have it. I already have. What should I do? Oh my god. I like to use. Wait, what are you using? Okay. You want to use that? Okay. There's no problem with me. Let's go.
Are you sure you want to? Oh my god. It's okay. Let's just go. Let's see what this Osan, I mean Oyaji-san, maybe have to speak to us. Keiki wa dou dai? Ah, sono na. Ah, sono nan to iu ka. Ah, ya, iinda. Yobi tomete warukatta na. Dame da. Chotto matte kure. What? The fuck this Oyaji-san? Kyou wa aitsu tsurete nai nda. Hora. あの、のんきで元気なやつだ。お?いや。別に連れてこいって言ってるわけじゃねえぞ。けどよ、いつもお前さんと一緒にいるからよ。ああ、これ?どんな関係なんだ?ああ、カズミ?そんなことです。あの子がAIそうだろ。 Actually, my AI is kind of a bit an out of hate. 話が早い。一生に一度の男の頼みと思って聞いてくれ。 What? お前さんのアファシスを譲ってほしい。 No, no way. 金やアイテムなら 持っているだけ全部払う。他に条件があるなら言ってくれ。ああ、ノー。There's no condition for me。全然印象はなかった。抜けているけど大事なところは抑えている。面白いやつだなってさ。それから見かけるたびにドジやったりアホなこと言ってるからよ。なんというか不思議と。 目が離せなくなった。ふん。You can take your eyes off. Of course. 仲間の基準は強さじゃねえ。大事なのはハート。それ、ああいう面白いやつを俺様の相棒にしたい。ドジでもいい。いや、ドジなのがいい。最高のパートナーに育ててみせる。とま。 俺様の腹の内はこれで全部だ。頼む。どうか譲ってくれ。ああ、no friend, but Kazumi is sorry, but I can give you Kazumi. まあ、そうだよな。お前さんは仲間を金で売るタイプじゃねえ。Yep, I am. 俺様だって一度言ったことは引っ込めねえ。 そんなの男じゃないからな。 Yeah, you're a guy. I mean, you're a man. そしてアファシスはアイテム扱い。戦いで奪うことも不可能じゃねえってことは分かってるな。 Yeah, I know. フィールドに出た時は用心しておけ。全力で奪いに行くぜ。 Well, we be prepared. Okay, I'll start quest. I think I'm going to, you know, like, prefer to fight Bazaar Joe in the Remnant Wasteland. Should I? But actually, I got a side quest here. Let's see. In progress. Level 1. Oh. Okay. Bomber Automaton Hand. Shield Automaton. Recon. I never see a Recon Automaton. Where? Well, let's see. It's in Remnant Wasteland though, but oh man, I hope I don't walk to wait. I think how do I you know, like change party? No. How? I don't know. Change party, friendlies. Oh, there you go. Kureha, Kazumi, Kirito. Who should I choose? Hylia Rain. Kirito and Sinon is kind of pretty high level.
Maybe like Shizuka? Okay, let's see. Oh, display stat. Weapon 2, Peacock. Armor form, shield matrix. Sliding shot. This one is good. Oh, maybe like, hey. So this is the email. Maybe I'm going to play a card. Let's see. Wait, what is my code name? Code name, Gunner Sword Wielder. I'm not. Holy shit, Attacker Wield, Project 2 Gun Wielder. With the specialty, I'm God. I'm God. Maybe. Trickster, poor player, risk player, high bounty ranking, Aphesis Master, weapon. Not unique enemy, treasure hunter. Run and gun demon. I like that. So this is like my nice to meet you. Nice to meet you. Why angry? Happy. No. Not that one. Not that one too. I think that's enough. Let's go. Just let's go. I don't know. I don't want to mess around right now. I'm going to check that offline. Let's go. Oh! Well, you good. Enemy! Got him. I don't know how ranged is this. Wait. I thought I don't know. I'm using like what, one hand? This one. See. Stomere. Mitsukemashita. Come here, Sarovich. What's that? Maybe like up here. Let's see what it is. Oh shit! Forget about you. Thank you. Oh, is that a dungeon? Maybe that's it. Wait.
Okay, go. Really, no. Rendifuse on me. Rendifuse me. Oh, okay. Extinct civilian research lab. Wait. Is that she on his left? 話は聞いているわ。あんたレイちゃんを狙ってるんですって。She like, me? アファシスが欲しいなら、エネミー、カルナリ、レンタルなり何でもしなさいよ。俺様が欲しいのは、そこのアファシスちゃんただ一人。お断りします。そういう率直なところ嫌いじゃないぜ。ほら、レイちゃん嫌がってるじゃない。無理やりの勧誘はマナー違反よ。これは勧誘じゃねえ。所有権を得ても、俺様はアファシスちゃんの自由を保証する。マスターの登録なんてクソくらいだ。俺様は相棒としてアファシスちゃんが欲しいんだからな。そういういいことを言われるとちょっぴり反応に困ってしまいます。 You don't have to. 俺様と勝負しろ。今すぐここでだ。へえ。俺様が勝てばアファシスちゃんをよこせ。その代わりお前さんが勝てばいいアイテムをくれてやる。おお、that's nice. とびっきりのやつだ。Okay, I want that item. それは欲しいけど、勝負の方法は？お前さんたちもパーティーを組んでいるようだし、俺様の仲間たちと対人戦でどうだい？どうする？断って逃げちゃうのも手だけど。仕方ないわね。でも相手はベテランプレイヤーよ。油断しないで。Okay.It's okay, it's okay. Got it, I got it. Maybe. But I got it. I hope I got it. Come on. Oh, oh shit, it's a level. Whoa! That's good enough. Okay, who's that?Got him! Oh no. Woo! But now what? Woo! They're still an enemy. Yep, we won. Otokoni Nigongane!今回は俺様の負けだ。ほらよ、約束のブツだ。ねえ、ちょっと待って、今回はついニューディーだと思って手加減しちまったからな。これが俺様の真の実力だと思うなよ。へえ。うちの親分はしつこいぞ。 Really? 勝つまで絶対諦めないからな。せいぜい覚悟しておくことだ。あばよ。See ya。とんでもないのに目をつけられちゃったわね。いや。人気者はつらいのです。Yep, it is tough to be popular. Woo, nice. レベルアップです。Primer got level up. I'm not getting. Hey, I want to
mats in the waste, but come prepared, because this time I'm gonna kick your ass. Oh my god. Again? Surai. Let's see what Kazumi have something to say. Rei-chan, どうしたの?私、気づいてしまったのですが、GGO のたくさんのプレイヤーたちは、みんな性格がバラバラなのです。Well, それはそうだよ。プレイヤーの性格がみんな同じなんてありえないし。レイちゃんみたいなナビ用の NPC にもいろいろな性格があるでしょ。私もいろいろな性格になってみたいのです。Why? いろいろな性格？いやいや、基本的に性格っていうのは人格一人に一つだけだよ。ということは、もう私は性格を変えられないのですか？レイちゃんは今の自分の性格が気に入らないの？そういうわけじゃないのです。ただマスターのナビとしてもっといろいろな可能性を探っていきたいのです。それってつまり、So in other words, you want to change who you are or you want to learn more about people? そうなのです。でも変えようと思って変えられるもんでもないしね。どうしよう。 What to do? そうだ、まずは言葉遣いを変えてみればいいんじゃない？言葉遣い？ええ、言葉遣いにはその人の性格が現れるものだから。特徴的な言葉遣いを真似ればその人の性格を少し体験できるかも。分かるような分からないような。 I don't think you don't understand. 証拠よ。ちょっとやってみましょう。だから俺はよ、そん時言ったわけよ。てめえどこに目をつけてんだってな。それでどうしたの？相手はビビっちまったのか？あったぼうよ。あったぼうよ。腰抜かしながら逃げ去っていきやがったぜ。カズミ、you become real. そいつは面白いや。スカッとする話じゃねえか。レイちゃん上手。確かにすげえな。俺の口調を見事に真似てるぜ。褒めるな褒めるな。俺にかかればこんなのお茶の子さいさいよ。でもね、所詮は GGO も遊びなのよ。現実にはバレットラインやバレットサークルもないしね。そうね。ただ実際にはそういったシステムアシストがないと、素人が相手に弾を当てるなんて至難の業じゃないかしら。確かにその辺のバランスって難しいわよね。リアリティの追求とエンターテインメントとしての気持ちよさをどこまで優先するか。カズミ、難しい問題だけど、You've become weird right now. 考え始めてみるとなかなか興味深いわね。Oh my god. なんだかレイちゃん、シノンの真似すると賢く見えるよ。見えるってどういう意味なのですか？私は最初から賢いのです。戻っちゃった。拙者アファシスと申す者。この銃と廃墟の世界にて冒険者たちを助力する役目を仰せつかっておりまする。おのおの方も御用が終わりのようでしたら、何なりと拙者にお申し付けくだされ。拙者、それは誰かな。先ほどお会いした冒険者の言葉遣いを真似ておりまする。時代劇とやらがお好きのようでございました。侍言葉っていうのかな。何にせよすごい再現度だね。I'm impressed too. にゃーにゃー、アファシスもう眠たいにゃー。ダメだよレイちゃん、今日はまだ別のダンジョンに行く予定なんだから。アファシスはとっても気まぐれなんだにゃー。餌をくれないと愛想だって振りまかないんだにゃー。確かに猫って気まぐれだよね。I think she's breaking. そろそろ一度元のレイちゃんに戻ってもらった方がいいかな。そいつはどうかな。
俺様の右腕の効果は魂を貫き通せと支えられている。I just love it. いきなり中二病に？いや、腰は年寄りをいたわる気持ちを持ってくれてるんじゃないかな。Oh god. 今度はおじいさん？ Oh god. Oh, damn it. 僕もお家に帰ってアニメ見るの。次は幼児に？ちょっとレイちゃん落ち着いて。Oh my god.なんとか戻れたのです。一応どうなることかと思ったね。対話して覚えた口調がどんどん出てきて止まらなくなってしまったのです。私もびっくりしたのです。Yeah, I just love it right now. この訓練はちょっと刺激的すぎたのかもね。でも楽しかったのです。いろいろな性格が分かった気がするのです。そっか、それは良かったね。 Yep, I'm happy for you too. はい、なのです。 Oh, another one. Or maybe we should do the Joe Revenge survey. Okay, I don't know. Maybe. Yeah, let's do that. Let's do that.Wait, but maybe FS, Kazumi still have something from me. Maybe I need to do that even. Oh my god, I'm just walking back around. I want to know. やったじゃないか。二人とも優勝おめでとう。キリとアスナ、ありがとうなのです。We win something.We fought hard for you guys too. We couldn't have done it without. Yeah, yeah. この結果は二人の成果だよ。うん。決勝戦の二人のコンビネーション、これまでよりも格段に良くなってたと思うよ。ああ。モニターから見てたけど、本当に息がぴったりだったぜ。お互いに心の底から信頼し合ってなきゃ、到底できないような動きばかりだった。はい。私、なんとなく分かったのです。パートのお互いを思いやるのは当然。でも優しくするだけじゃダメなんだって。目的のために背中を預ける。時には危険なことを相手に強いてしまうことがあったとしても、協力し合えば乗り越えられるって信じることが絆なのですね。 You're right, Kazumi. そうだと思う。アバシスたちにはもともとマスターとアバシスの関係ってものがあるけどさ、パートナーとしての絆だってそれと同じくらい二人にとって大事なものじゃないかって思うよ。マスターとレイちゃんは絆で結ばれた親友同士でもあるってことね。素敵ですが、マスター、それでもよろしいのでしょうか。ありがとうございます、マスター。これで二人の絆が深まってくれて嬉しい反面、これから今回の大会みたいなのがあるとはますます手強くなりそうだな。強敵を作り出しちゃったね。でもそう言いながらキリト君嬉しそうだよ。そういうアスナこそ笑ってるじゃないか。もし次があったとしても、マスターと私の絆が連続優勝を飾っちゃいますよ。おお。Another one? Okay. あ、見てください、マスター。クラインがいるのです。おお。If this claim, then. 今日も素敵ですね。That's what I thought. その髪型、すごくお似合いですよ。Oh, really? Claim, please. Stop it.You're gonna make me laugh again. 要件なんて大げさなものじゃねえです。ただ連絡先を教えてくだされば、それで。Ah, please. 申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。Please. クラインはまた大人なコミュニケーション中なのでしょうか。
with Clarion. Who knows? Why don't you ask him yourself? これ意味は分かっているはずなのです。早速質問してみましょう。こんにちは、クライン。ん?なんだ?アファシスじゃねえか。こんなところで道にでも迷ったのか?あ、ノー。マスター、いるから大丈夫なのです。それより、ちょっと知りたいことがあるのですが、さっきの大人なコミュニケーションってどの辺が楽しいのですか? Actually, I want to know. どこら辺だ?そんなの全部に決まってるじゃねえか。あらべ。これはな、あの人の釣れない態度の奥にある本当の思いってやつにアタックしてるんだ。昨日は届かなかったかもしれねえ。だが今日は届くかもしれねえ。そうやって重ねていく1秒1秒が喜びなのよ。プレイヤーとAIなんてちっぽけな枠には収まらねえ。 本当の関係を求めてるのさ。俺にとっちゃ、それがアファシスとの理想の関係ってやつなんだ。なんてな。さ、分かったら戻った戻った。俺はあの人から連絡先を教えてもらわなきゃなんねえからな。 KG Kazumi マスター、クラインはすごいのですね。 マスターとの理想の関係なんて 私は考えたこともなかったのです。決めました。私もマスターと理想の関係になりたいのです。え?考えてみたら、私とマスターは出会ってからずっと同じ感じだったのです。進歩しないなんて学習するAIとしてあるまじきことなのです。ここで私頑張りますので、楽しみにしていてください、マスター。OK, this is the end. Finally, let's go. Joe, please. Joe, Dare. I forgot his name. Joe something is calling us. Let's go. Hello. Random wrestling, please. Ding, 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 ding. Yeah. Can't wait. I honestly can't wait. Oh shit! What the fuck? From Gotham again? Wait, where? Where's that? There? So we need to go there. To the left, we have to go to the left. Oh, nice. Oh shit. You're dead. You too. Yep, you too. There you go. Wait. For me. Kill and that. Just trying to push on me. Wait, isn't there some monster around here maybe? Wait, there you go. Yo yo! I forgot to reload. Ah, chikutabirechimattaze. Hisashiburi da na, Aphasis-chan. そんなに久しぶりじゃないですよ。 いや、いつもだろ。必ず城がいますから。親分、追っかけしているのバレバレみたいっすね。俺たち尾行や潜伏系のスキル持ってないしな。またあんたたち。そういうのってね、ストーカーっていうのよ。まあまあ、城はいい人です。この前はお菓子をくれました。Wait.
He give you candy? Has he been feeding you? Damn it, Kazumi! つまり、マスターであるお前さんを倒さないと、アファシスちゃんは俺様の仲間になれないということだ。どうしてそういう理屈になるのよ。正々堂々と勝負しろ。勝負はこの前もやったでしょ。戦うなら受けて立つけど、レイちゃんをかける意味はないわ。情報でどうだ。アファシスちゃんのパーツを集めているんだろ。You know? 俺様はアファシスちゃんのパーツの情報を持っている。こいつは情報屋で買ったらかなり高くつくぜ。なんでそんなことまで知ってるの。アファシスちゃんのことなら何でも知りたいからな。集めた情報の中にあったのさ。まあ勝負を受けようが断ろうが、俺様の照準はお前さんの眉間に合わせてやるぜ。パーツの情報は欲しいわね。Yeah, どうする？We need it. Let's just accept his talents. Wait, from this way, why am I look like Kirito? I already said that about like how many times?I have said that because, well, we're not much alike, but oh shit, the fuck? Done.There you go, Preha. Wait, what? Wrong button. Got him! Thank you, Premier. Ah, I'm going to get the parts.まさかこの俺様が負けるなんて。一度した約束は必ず守る。パーツが手に入ればさらにパワーアップできるのです。大事な情報をありがとうございます。 Thank you very much. いいってことよ。さて敗者は潔く消えるとするか。またな。Later, I knew it. もういい加減諦めればいいのに。レイちゃんもお菓子なんかもらっちゃダメよ。This strike, Kazumi. わかりました。今度はアイテムや情報をもらうようにします。That's good, but that's kind of well, it's okay then.大型アップデートの続きってまだなのかな。 SBC フリューゲルはまだ解放されてないんでしょ。はい、It's not open yet. 何かしら仕掛けがあると思う。クエストクリアが条件になっているとかね。早く始まらないかな。ワクワクするよね。 Yep, I'm hyped too. セリスカさん、お久しぶりです。あら、クレホちゃん、ここってあなたのホームだったの？Actually, this is where I live. あなた、またレイちゃんから目を離したでしょう。先ほどショップの窓に張り付いて店員 NPC に不審な目で見られているところを保護しました。ただいまです。ちょっとだけお散歩に行くだけのつもりだったのです。私がマスターに何も言わず出たのがダメだったのです。いいえ、保護者責任というものがあるの。今回はデイジーちゃんが見つけたからいいけれど、今度見つけたら
うちの子にしちゃいますからね。I'm sorry. マスターはとても優しいけど、私のマスターはこのマスターなのです。だったら、レイちゃんも気をつけてね。マスターのそばを離れたらサポートができません。なぜレイちゃんはお外で迷子になるのですか？別に迷子にはなってないのです。ちょっと帰り道がわからなくなっただけなのです。それって迷子だよね。でも、どうして窓に張り付いていたの？欲しいものがあったのです。お金が足りなかったの？もしかして、お小遣いをもらってないの？マスターはまだヘナチョコだから、マスターの装備を優先したいのです。Anonymous? What do you mean? 室にはお小遣いシステムというものがあるの。自由になるお金を与えることで、その子の個性に応じてアイテムを購入しておいてくれるのよ。時には手に入りにくい武器や強化に役立つアイテムを入手してくれるわ。もちろん変わったものを買ったり、普通にお小遣いとして使う場合もありますけど、どちらにしろ GGO で共に生きるパートナーですもの。少しはそういうところにも気をつけてあげてね。Maybe. I give it an allowance right now. Right away. I mean, right now. では、突然失礼しましたわ。マスター、今まで言わなくてごめんなさいです。お小遣いシステムを使えるようにしたので、試してみてください。マスターのために掘り出し物を探してきますね。OK。ねえねえ、あんたいつの間にゼリスカさんと知り合いになったの？やっぱりゼリスカさんって無冠の女王って呼ばれてる人？私も名前を聞いたことがある。でも攻略もしないみたいだし、ランキングでも見かけないよね。そうそう、すっごく強いソロプレイヤーなんだけど、 BOB やイベントには一切出ないの。何度かソロ同士のよしみで助けてもらったりお話ししたことがあるんだ。強いし美人だし優しいし、あんな風になりたいな。へえ、そんなに強いならこの前会った時に決闘を申し込めばよかった。ねえクレハ、今度見かけたら頼んどいてよ。え、勇気したって。どうだろう、なぜかは知らないけど目立つことが嫌いみたいなんだよね。Searching for parts. Where? Well, I hope you guys enjoyed and see you guys next time.